Hæ, ég heiti Jóhanna og ég bý á Vesturvallagötunni í gamla Vesturbænum. Ég myndi segja að ég væri náttúrubarn. Og en það er kannski það sem ég bý, það er ekkert, mér finnst það ekki, hlaupið að því að vera mikið í náttúrunni. En það er fullt af trjám í gamla Vesturbænum. Mjög gömul og falleg tré. Það er eitt tré sem ég sé þegar ég horf út eldhúsgluggann. Og mér langar að reyna að tengjast þessu tré. Kynnast því betur. Komast að því hvort að það sé eitthvað sem það getur kennt mér. Getur ekki verið að tré hafa einhverja visku sem ætti sig að læra. Það er alltaf spurning hvernig tala maður tré, sko. Það verður náttúrulega að vera á einhverju svona öðru leveli heldur en maður tjáir sig í dagstal. Ég hef prófað að faðma tré og það er rosa spes. Þau gefa frá sér svona einhverja rosa fallega og góða orku. Þau hafa svona einhverja rosa heilandi orku. Og ég held að tré séu rosalega vanmetin. Þau eru miklu meira heldur en eitthvað sem við getum notað til að smíða úr. Það er rosalega mikið af fallegum trjám hérna í Vesturbænum. Gallinn er bara sá að þau eru eiginlega öll inn í görðum og það er svolítið skrítið að fara inn í garða hjá fólki og fara að faðma tréið þeirra. Ég legg ekki alveg í það kannski. Ég ger þetta svolítið líka til að bara ögra sjálfur mér og ekki síst að velja þetta tré sem er þarna með gatnamótum og stendur svona utan garðsins og það er mjög áberandi og þetta er mjög vandræðalegt. Og mér finnst þetta svolítið gott að mig að þurfa að gera þetta. Af því ég er líka bara á þeirri vegferð að ná að tjá bara minn sannleika meira út í heiminn og vera meira ég sjálf. Og mér finnst þetta bara mjög góður hluti af því, sko. Þetta er svona frelsandi. Það er frelsandi að gera eitthvað svona sem virðist vera kjánalegt.
Mér er bara að þykja ótrúlega vænt um svo vinkonu mína og ég á eftir að sakna hennar mikið þegar ég flyt héðan eftir nokkra daga. Hún geislar af frið og ró og kærleika. Og ég mæli algjörlega með því að vingast í tré. Þau eru alveg æði. Traustir og góðir vinir. Ég er alveg eftir að koma og heilsa upp á þig, vinkona. Takk fyrir að vera hér.